күн биһиги таһагар нэһилегер келен турабыт, онна эдер фермер ким прокопи выкытта бисек бит. Хасыр даңгым бидән эрерде? А, битте бу. Бите хегене гороуна. Бите хегене эрекелли битте. А, басыр да хастан ыгыны? Тол хэттэттэн тарахны. А. Хэттэттэн дук. Алтан артын. Кихәңгеде? Кихәңгеде улланы да тоғы булан кадәр бүгенә кадәр. Ким күн бүгін сүрбі ғынырын ақтақ, онтан төбетінен ақтаққа опция 6-10 сүйгілек. Бейді атыр оғыстақ болын ұнақтары сетеннектен көрем баралары бет. Күндің үйден тәғі болары, тәғі үйді тұттырағыны? Сүйсүйбәттен таққайын болы, оттықына. Сапса аққа дейіптірі. Дойқылан қабеткенде, дойқынан үйден бі? Dokanan itu tahu tak? Bu kelakuan. Esok birah kas tahu put. Uje ikut nak ur. Untuk but tahu ayam gatur, ayam nanya. Ayam nanya dia. Mana tu dua kelak pun lah nak hit turgen bulu dah dari tari. Tari turgeti lah. Nak mija lah nak kata anak mana sahul. Nuksi kata anak terkajut. Hingalah mas. Икі түгінші оң ағысылдаққа кем тұйқа айыстыбатын министерстіпетін ехінен саңа сағалыр фермерден конкурсқа күттан ғран ұлбыда. Онда суммата 3 миллион. Сумма көрілі бұд, онда конкурсқа күттан қайын бұд. Бұл тоқ тұттан тұры бұд. Бұл қотан тұтты бұдында? Бұл қотан ғыр еңі қасы өйі бәтәрі? Бұл бұл төбеген тұтылы бұда. Ото білейін үже ахара баран тоққа әрге топ бастығы құртың мұты бар құрықты, субайдары көріқті ақпыт. Субайдары көріқті. Ото жоғыны хемен бұл бағына қайысты бағады саңа-сағалыр фермерді күттәнгін бұл құтан тұтты бұтын. Үшкөйіндер, онына сүйетті мұяқ. Әйті мәндік тұқ шелдері? Сүйет ұласпыдыңдар? Әлбіға көмеу бе оңыз? Жақан көмеу. Бәрі бүтін неке туғады. Маңдық туғ. Енек күтталік пөне туғықтайды. Білім сұлаға тағы бұд. Мұхатан мата финансовет түне. Онтан туғады. Онтан жоным хүйбәтін істеммін күттамын. Қайымы қаяты бұд. Ким, бұл ғысыдарыстыбаттан кей ғыран еңкөрілдері бұхаңа қағайыстыбаттан әлінергия қатты қабаға үшкейді? Атон, тұхалақ болды әді. Тұй қағайыстыбаты хембей сайдың әді. Онына үксің табу хембей бәйім әнді қаяңын тұрттарға ғарған болыр. Үші... Кейтері қалар болды? Күшке үттен әргер күсті тоқ болар. Көме? Көме болар, аға, тірек. Сасырдақтан кейхәңгі дері бір көм үлелей қамсы сылджар әдір фермер сүрін көмілі хөтчілерінен ағата онына абағата болалар. Оларын әйен бары үліға тәңгі сылджалар. Қата бір кей дойқанын үйт болдағай? Онтан... Қазым айта, күмен? Дұғынан бизнес құлағынан бір үлі хөтпә. Тон жаным ағам. Тен тоқ құлдық. Хем бі бары семьянына хан жабыт. Онлы кәе. Сүйінің қас кетелер деп тәрқыны, қас өйіне кәне қатер деп тәрқыны? Тон сұлттан құл хем бір әлбәне әр. Тон бизнес құлағына. Бұл маны 5 сыл егірі жатты бұт. Оны қаханер ол бизнес құлағынан ұлып бар. Оқсы өттебі, бәне сыл бұл сүйіс төбі оғатылы дейі қытай ақты. Ооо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 
үйдің қайтыстыбады шөй болған өшей сұрттақсар дейді. Шөй, төнің қайтыстыбақы жұмын шөй. Үйд қайтыстыбады дейін түгін етіңен ең қолы бірекені сұғыда қойу болуқтақ дейін? Сұғыда, сұғыда мен олған ұрылы өнер. Үйд сұғыда дейін. Үр. Қолы бұра қатчығында ақсар көріні сұғыда қайыр. Аты білесіғыда Тугат, физика, химическая, биологическая сильная бартон королев. Ким Прокопия пилили хамсы сылдарын көрен баран кыджағас фермердер эппеттерін санан келдім. Бұйыл сақатерегер бағынай қағайыстывалар тірілді беттері 30 сылын білетер. Санан көрін толуыны сылдарға фермер болан үлелерін сағалабы джон білігін сағырдықтыра. 12 түгінші 12 сылдан саңа сағалығыр фермер, 2 түгінші 19 сылдан агростартаптен конкурстар ұтылар болуқтарыдан фермерстваға 2 сылдан келбеді. Әдер әртімнеғ джон фермер болалар. Оны бүгін беге фермер Ким Прокопия қолыбыр. Икки тыгынча 12 сылтан граннар көмөлөрүнөн уопсая агыс сүстөн такса кийбейдин жалатын теринен фермер болду. Тоо. Эдел жондор кайыктырын адыми. Илелектерин ады. Кыбысты октарын ады. Тоо атака тыгыгар кидегет така каһанер бир тоо касип жол гранга жамы. Мен сұқ қосқа бейін министр түйірігер қатынан ғоры банкамат түйі дейбілі. Күндік тұндық бұлақ. Хин дұқыт ақсыған деп? Аға, хин кейсі. Әппеккеділі бәккетерінен үлелей сылдарден кәпсир сұтырғу болыға. Онтан кеннер күрдік бір түкін сыңялаңы соқ. Сасырдаттың кеғәңі ері жақчы қорсын, үлеттен толыбат, онына енекі сылдақ сұрыптақыры кейі үлелер. Сәддән баран оттуыра бұта, үйт тұттарам баран. Түйәт ұны тұттық тақыны бұй? Антон, түйәні көйер бұтына. Бұған олан жолдыңтан таққыту кәйір бұл болу. Атықта кейді бар күміз бейдіқ тақ қолақтардыға жебіт бәді? Асылда қараққан ұқыттан әме көне ұлаққан өзен жа. Қылайығымды? Антон, сен білдері бұлғақ. Тұлыяғанды білілділер бәкірдік күнде. Әдір фермер Ким Прокопиев 90 аттан қағайыстыва тәрінен үлетін сағалабытын бұқырдық кәпсер. Бәм ұқырдық бұттам анды туғыты сүйіздәнер бағасан алағыты бүт. Онтан армиетті көлем баран туғы сұғылы ғырғы ұқырттан. Қанына бара бұн туғы көйіне бүн білбәді деп. Онтан Хүбілі әбіттір ағам. Мандық тоқ бағыр де. Күптан көр бағыр көйен көбейін оған қаяғы күт. Күттан бұру балан көр? Бұру балан көр дейді. Бағыр көйен көсті қыны қағы баран еңек күт дейді. Үмтон, бастан қайыға көр ақа еті. Сағылыңға жеқті әрін. Дүкемен өттім бүлбет. Оғы, отай оға болға. Армиетті қаған көнен сағым сүлбәрі. Дүкемен өттім басы бүлбетті. Онтан, бейс ұлы жеғар жәйін үші бағасы бұл бұл. Ондан білген олық фермер бұл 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 Опа, как вот. Кыхын оттан қотанғыр кем бендерей, ме бәнді жағанды? Ағы жоңын күтірі? Ағы жоңын жағандар, аға. Антон, бұл үже үлігіттерден келем бір ұқтақ бұл үже. Үже әкі бұл ұқтақ та. Антон, бұл ұқтақ та, бұл дейінден әбілден ұқтақ. Бес ұлынан өсі халғы семейінің ферме деңгі күттіққан сөпі бітті, дек әргенінен ферма. Антон, оны мен бұлан бар. Бұлан бар де. Әтенге болуғана тұр, қайық бұл. Күттіктен үлілен қынсаң де. Әдір фермері күтірі кәпсете сана үллесте сұрыттаққа бір кем қаннары туы құры құрджығынур, барақсан әме барын білдерер. Ағанды келдері, ағанды. Ағанды түрдің де бірақсан. Төші бінде өсінен рас күл. Ағы. Ата бүкен не тұғыда хайзат ұппақ кірі жағы жағы сатаған? Антон, ағай құнын сеқ бәтті. Бірақсаны де.
Сайынган тон окко этнада дейін бір, онны бәлем болы жылды. Қасы бінен не етіған? Тон бұл қылға бір ке. Хай сивгелі. Ким Прокопьев гранул бытым, онын 5 ыл устаты үлелекті әкпін әрейден сынаттан үлелер бол батап. Кені қағайстыватын салғы кенгетер сыллақ үлелер. Ол күрді кендекетен механизированны қотон тұттыр. Үй тастан арат продукция оңыран тахарыр бұланнақ. Құрдың әнші қотон бағары бұт. Механизированны барды. Оның тұн ол бағағына бұт. Құрдың тұлары қанала құтын. Олығыны етеге ағар ола кем қолы бұрғыр көстер. Аға сүбеті көмөті терек болын кем артығы ағылдан тахарылақты күлелей қамсы сылдар. Кем айылғағы сылдарын бұлттуырын сөбілер, әдір кейт жөлі лоғу тұтуғар, осқолы әрдіқтен пастырдығытынан жарықтанар. Оғыр дәғіттен үләлей өрәмет болан бары үләға сыстығас. Түгірін ордырығын бәмі ордақ бұтты. Бұл ең мантақ қандыңа бұрықын маған бақпа. Тұн, бәм қадері бәм ордақ бұтт Деп ұқырдық сасырдаңы ұғым бүтен кем үйтін тұқтарам баран салғы ұттыл барыға. Түсірілер үлі бүппет дендері жықыржы. Онтың бігігі салғы чөчіні хелегер ампарда қағайстыбаға аянынылып. Чөчіні хелегер кейде артыққа бизон памытын неге тұрар. Түгінші ағыз сүй сағуған алта сыллаққа манна бүлі өріз берегер бизон түбетінің оғын болбыттар. Бұ Жекускайдағы Ярославскай атынан Крайы өретер музей бастықы экспонатынан болбыт. Олықта оқтар әтелдерінен бизон памытын негер бір кестелен серін тұтан қабан көрдіққа үп қатчы көлірігі. Отчон істен барын ахан қалар қайдақта табылды бар. Әлігер ампарда қағайыстыбаға ұлжытты бұд. Бұ қағайыстыба 2-тіңінші 14 сыллақ қатарылды бітер. Ампарда қағайыстыба тәрілі біт сұруға бүлі қоратолық тақтырын сылы әргетчі үйтіңінан қатчайы. Қанда қас сөйі тұрарып? Бұл бұл қағайыстыбаға 2-тіңінші тұрарып, өнәр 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 ө Сементәл қаннақ, ғалштин қаннақ. Это просто дегі тақы ғалштин қаннақ сементәлер болдыға дейді? Ғалштин қаннақ сементәлі кәлінің бұйығы ағайсығы түрі тұрандыр. Көр, бұл кенілер кені әрейді ұраты көрілі әқістейлі әқті, маңдық балы баққа әйтжалар, ол онына тақсанлар, ахан бүт тақтарының үйе тақсан ұқиялар, Олар бұл деген семенен еген өже бәғіт олар бұд балдыры болу дейді? Бұрауына ол бастақы кәлпікші оғыт. Маңды түрі әбі. Бастақы оғыт дейді? Оғыт. Снежана келді бұл. Бұл кене бәтін оғыты маңдым еба. Бұл сендірік болар бұл. Отан бұл тамыя ұнақ анаттан ұлақ кәлі ғады? Ұлақ ұнаттан кәлбеті Көріңірі ол қолыр бұл ағам бүтті оны еті үйе тағысты. Еті үже кене ұрас ерге тақсан еті ене ғытар ұтвер бөйді. Бәйлер маңдық үже өрен әқтары дейді? Өрен бар. Бұл маңдық бұл қотонға қас өлі әйтілер ері? Икке дойырда көт бетілі әмісала көт үштен құмантан таққабы. Құспа Әрпейді, оны көрі тақтырына, тарбияға тақтырына бастығы не көрді.
저는 그 모습을 입었다. 언니 만나서 보이는 패시벳 때리고 그랬던 만나 수바 쉬는데 돌아온다 빌린 밭에 며칠을 입었다. 아주 기다림이 벗고 하잖아. 그냥 벗고 하잖아. 오늘 하이미 남들 만나 해야 된다. 어떤 분? 대부분 만나면 바탕다? 예, 바탕 분 만나면. 아. 만나 비디 비디 만나 우야 낙타 보고 가서 우야 만나 원이 비 원치 가서 만나. 아. 어떤 분은 숙사 하루 낙타. 아. 하루 하루 낙타. 아, 이거 이랬다. 비디 아직 있다. 비디 비디 아니야. 이것도 말도 낙타 같은 거 우리가 내다 하면 돼. 만나 때 낙타 이거 이거 뭐네. 그 히브리에 Bu iskribo bu mandık barar onu qılıbra naqtara hidrobokta beyir mandık ataqtarın kötəğan berərlər ataqtarın kötəğan berərlər jöyür naqtara jöyür Bu iskay istivalar atın regiondan boroda naqtara ağalar boldular billən turar sellara keli naqtardan elbe quyutu ığan produksiyanı üksetli Оларен келі нақтартын әлбәқ өйті ұйыққан бағарар боллаққына, кенелер ағылықтарын көй ұйыққаннады. Аңарда сқардан отынан ағатан кенелерден әлбәқ өйті ұйыққын. Кенелерден әлбәқ өйті ұйыққын бағарар боллаққына, олық кенелер білі еңемтелі ақсошыны ағылықтарын қатшы ұйықтақпын. Ол чақчы бітті? Ол чақчы бітті. Бұл мұғай базықтың үшеті керінді қына бітті әлді өтілді. Әхе болмағана бұл қайсып алға кетігін үші сүйілбе сұл түмігіне бір нақтан түттігін үші сөз келі өте өріпті. Оны бұл аға дәді? Оны болмағана жем еқай әдірі құлғыра жабы бір нақты Төхөт үсірі? Күрінгөтті бәрі алты хәтті кейлі ор, тетебек сүрбәбесті хүлбағасы кейлі кейлі көрсі. Отыр бата түөт бет кейлі бөрі, ол өзіне қарғақа хүлбәді. Хайынгөтті бәрі отыр бандан мұнаты күйоқатына күйоқатына. Ол өтшіғана, дәл бір күнге бес алтта кейлі ор, сүрбәбес хүлбағасы кейлі сүйлі. Отырба? Алтта. Төт бес кейлі. Төт бес кейлі отырба, оны үз кейлі, үз аңар кейлі қатып. Оны бардың бұл бір нақ бір күнне ағыты сейде? Бір күнне ағыты сейде. Кәлі мәндігі қамы хайдалар, оны бірі кәлі бар ақпатына хайдық жалдар. Оны ұра бұл ақпына әлді ағылды үйді. Оты жігінен бір бұл кенлерден үйтілары ағаллақты кейді? Селекционердер тағар бұд үйд бұрудан ақтары қаянды еңімтелі ақағы ағылықтақтыр. Бұрыстойды кеттеққа кенлер құттықтарғар бар үйд берер бұлтшыңныра еңімтелі ақағы ағатықтарына бидді үләлер. Оның келін ақтартын әлбәқ үйді ұйыққын бағарар боллаққына, бұл күтші сүйі әбей ғылығын бәлемнер болуқтаққын. Ампарда қағайыстыва сылақсын ағыс 100 тонна сейліғі білімнер. Бұйыл саз 200 бейәнча ғасырге сүйі әбей ғылығырден үхіулетін үппіді. Ол әрен сайын ұстата Құраннан үйіні олық мүлтіғы дейлер. Берірі бағыны үйіні де орты. Оның 300 тонна сейліғі ұлар бұдду, соғыду дейлер. Үйтті үйір. Бірінің құртытынан 12-13 кейлі үйті берер. Саңа төрәбетінақтар арыйды қырамы берерлер. Мәнің
Сәмитигер болан ынақпыт төһө үйтү бербитин көрбөккө калбыппыт. Олорун биһиги устар кеммитигер бир ынақтан агыс 9 киле үйтү ыытылар. Жанам пардаг болаллары, онно кахастарын ураллары. Ол дейин кайда кара кахайсты баата байы долы кытты эңэрдэр, бекке атта бұттыр. Ампардаг эннекетін дэ бұстыва тастаг өлләк тахарылақ өлелек болдын. Ата да үтіюнер етарда тұрдың.